ta loke kuminsá trempan. Djamars mainta ora ku a tende informashon ku a topa ku un òf mas bulto di droga na altura di Zwart Mangel. Esei ta keda poko pariba di Kia, den e área di Kia bai direkshon nòrt na kosta. Outoridat a yega i a topa ku hendenan ku bèrdat a indiká nan unda e bulto di droga tabata. Aki ta trata di bultonan ku probablemente lo a yega den oranan di mardugá i pa un òf otro motibu e bulto lo a keda atras òf esaki lo a drif den lamá i yega na kostanan di Aruba. A lanta helikòpter tambe i hasi un rekorido na e kostanan di nos isla n'e área unda a haya e droga, e bulto di droga. Outoridat BFTO, den e kaso aki outoridat ku ta atendé tim forensiko, a saka potrèt i e tim di droga tambe a presentá. E patruya di San Nicolas tambe tabata presente i despues di un búskeda basta pisá, nan a terminá nan akshon pa ku bultonan di droga ku a drif òf a ser lagá atras ariba e beach na altura di Zwart Mangel poko pariba di Kia, zona basta bishitá pa sierto deportenan akuátiko. Esaki ta informashonnan ku nos ta tresiendo pa e komunidat di Aruba. Bultonan di droga ta drif yega te na nos kosta di nos isla, na e parti pa nort pariba di nos isla.